No estás mamelando corazón, que no alma, solo tengo soledad. Yo no puedo fuerte porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir, adorarte para mí fue religión. Yo esperaba, el calor de me prendaba, el amor en la pasión. Es la historia de un amor como hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que me dio luz a mi vida. Habrá cuando la después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Siempre fuiste la razón de mi existir, adorarte para mí fue religión. En tus besos yo esperaba, el calor de me prendaba, el amor en la pasión. Es la historia de un amor como hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que me dio luz a mi vida. Habrá cuando la después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Ya no estás mamelando corazón, ya no alma, solo tengo soledad. Ya no puedo verte porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. مشاهدينا الأعزاء، مساء الخير، مساء الأنوار، ومرحبا بكم في قناة الشروق بلوس وفي حصتكم الموسيقية ايت ستوديو. الليلة ككل مرة رانا فرحانين أننا نستضيف فنانين من الجزائر ومن غير الجزائر، وبدون إطالة نحن نتعرفوا على الضيفة تاع الليلة. هي فنانة جزائرية شابة تغني الطابع الأجنبي سواء جاز بلوز بوب، وهي من ضمن لو جروب جاراج باند رانا رايحين نتكلموا عليه. من فضلكم تحية للفنانة عايدة جاراج باند. ايوه ابقى خلينا مرة
مرحبا بك عايدة. Ça va? Bien? الحمد لله. تفضلي. Je suis contente de te recevoir في الحصة 8 ستوديو، الحصة الجديدة تاع برنامج تاع قناة الشروق بلوس. مرحبا بك في 8 ستوديو في قناة الشروق. Merci beaucoup pour l'invitation Manal, c'est toujours un plaisir de passer un moment avec toi. وما ننساوش انه عايدة رانا نشوفوك كذلك في البرنامج تاعك رايناهاك مع عبد القادر جري وكل الفريق دونك في على الشروق بلوس نتكلموا عليها فيما بعد. اليوم عندنا عايدة الفنانة، حقيقة رانا نشوفوك كمنشطة وهذه تجربة جديدة، لكن مازال ما شفناكش كفنانة في برنامجنا، والليلة سي لوكازيون باش نتكلموا على مسيرتك الفنية وعلى كل الأذواق الموسيقية تاعك. Garage Band. Oui. Alors, احكي لنا على Garage Band. Alors, Garage Band, c'est le groupe qui a été fondé en 2010. Donc, suite à une comédie musicale, les Huma Kano des musiciens à part, ils avaient leur propre groupe, ou Anna une chanteuse à part. Donc, on s'est rencontrés lors de cette comédie musicale. Et voilà, il y avait un bon feeling, il y avait les mêmes tendances et le même style de musique. On partageait beaucoup de points en commun. En plus, حبكم لمدينة بجاية. Parfaitement, sachant qu'on est tous des bougiotes dans le groupe, pas que Yanné, hein, on va dire on est un peu de partout. Et voilà, donc le groupe Garage Band a été fondé et depuis, voilà, c'est un milliard d'histoires, c'est plein de choses, c'est plein de surprises, il y a eu plein de choses. طبعا كي نكونوا من ضمن جوق موسيقي ان جروب التجربه ما تكونش كيف المشوار الفني كذلك ما يكونش كيف دونك سي ان شوا الفنان ياخذ القرار انه ينضم الى جوق موسيقي ما راح يروح يكون عنده نفس المشوار الفني لو كان سوليست en tant que soliste. Pourquoi le choix d'intégrer le groupe alors que كنتي سوليست من قبل؟ خاطر جينيرالمون نشوفوا العكس. Oui, parfaitement. Bon, هي اصلا chaque soliste a un groupe indirectement. وعلاش؟ Parce que هو كي يغني il aura besoin de musiciens, donc راح يجيب des musiciens معاه. كاين اللي يجيبوا à chaque fois de nouveaux musiciens, mais généralement كي الفنان commence à s'habituer un peu avec ses propres musiciens, يولي يجيب les mêmes musiciens اللي يلعبوا معاه. Donc indirectement ça reste quand même un groupe parce que راح يجيب les mêmes personnes. Donc أنا au début كنت نخدم avec des bandes son, des backing tracks, des chansons instrumentales que je trouvais sur internet, mais live وحده. Quand il y a des musiciens qui jouent avec toi, qui partagent le moment, il y a une énergie différente. Donc le groupe, je pense que ça s'est fait طبيعيا, naturellement. طبيعيا دوك كنتي تهضري على الانرجي اللي يصيبها ويحس بها الفنان كي يجوز اونلاين مع ان جروب. طبعا لو جروب Garage Band ما راهوش حاضر معنا، لكن الجوق الموسيقي لاي ستوديو مع لو شيف دوركاس المايسترو مهدي ملهي راهو حاضر معنا، ورانا حابينك تعيشي وتعيشينا معاك كل هاد الانرجي. نخلوك تختاري لنا اون شونسون واش تقدمي لنا. إنوسنت عاينة. ان جولي تيتر بور كومونسي. من فضلكم تحيه لعايده، مازال نعيط لك بيشل. Ain't no sunshine when she's gone. I wonder if she's gonna stay. Ain't no sunshine when she's gone. She always goes alone. Anytime she goes away. Wonder this time when she's gone. She's gonna stay. Ain't no sunshine when she's gone. She always goes alone. Anytime she goes away. I know, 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 I know. I wonder if she stay alone. Ain't no sunshine when she's gone.
Anytime where she's gone, I wonder if she's gonna stay. I say ain't no sunshine when she's gone. She always goes so long. Every time she goes away. Anytime she goes away. Anytime she goes away. Anytime she goes away. Anytime she goes, she's gone away. Très belle chanson, Merci. indémodable. Oui, incontournable Indémodable. surtout. Un des standards les plus incontournables surtout. Tout à fait. Quels sont tes goûts musicaux? Eh bien, écoute, pour être honnête, نسمع كلش. C'est bon, c'est une phrase qu'on entend souvent, mais c'est-à-dire que on va dire c'est une sorte de curiosité. نكون مع الجماعة اللي يسمع الريغي dans la voiture par exemple, je suis curieuse d'écouter qu'est-ce qui se passe dans le reggae. نسمع اللي ما يسمعوش شرقي, j'écoute pour avoir une petite idée. Mais après, un de mes propres goûts, ça va être on va dire plus soul R&B et rap, même rap. Donc voilà. Tu as déjà chanté, غنيتي déjà rap. Oui, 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 parfaitement. Alors هنا tout de suite. Ouh là là, j'aurais pas dû dire ça. Ben, Elle est où voilà. la sortie? شوفي هنايا tout ce qui sera dit pourra être retenu contre toi. Oh là là, Pas c'est bon à systématiquement. savoir, mais c'est trop tard. Un petit passage. Ok. Je vais faire un petit couplet d'une chanson de. Tu veux le rythme Non, je avec vais le ou faire pas a cappella de Diams. Ok. J'ai le sang qui bout, le cœur qui boum, je le sens qui bouge. T'es sorti d'où, toi et ta belle bouche? Il y avait des signes et ça ne trompe pas. Rare de nos jours de trouver un homme qui ne trompe pas. Tu m'as tapé dans l'œil, j'en ai perdu la vue. Zappé dans le neuf, j'en ai perdu ma rue. T'as donné de l'amour à ma plume. Moi qui suis si dur d'habitude, j'en ai perdu mon amertume. Diams, Exactement. c'est Diams. Slam, Oui, slam, rap. slam rap, Après, c'est de raga la aussi. poésie, il faut être honnête. C'est de la Ouais. poésie, quand c'est bien écrit, c'est de la poésie. C'est vrai, c'est Voilà. vrai. Non, le rap, de toute façon رانا نصيبوه في كل البلدان وفي كل الانواع Parfaitement. الموسيقيه Parfaitement. وين رانا نمزجوه مع يعني طبوع Tout ce qui se fait, exactement. طبوع مختلفه حقيقه. والاغنيه الجزائريه Je suis de formation andalouse, donc j'ai eu ma petite période andalouse. Oui, bien sûr que la musique algérienne aussi. Les علاش ما standards, les تغنيش pianos. بالعربيه؟ Ben, نغني, mais voilà, c'est un choix. Je pense que c'est une petite case اللي عندي وما نستعملهاش. On va pas dire وعلاش ما نغنيهاش, mais je l'ai Pourquoi je ne sais pas, c'est des goûts, on peut pas, c'est un goût la personnel. sensibilité تاعك Exactement. الاحساس يميل اكثر للاغنيه الغربيه. Exactement, oui. والأغنية c'est peut-être القبائلية؟ ça. Pareil aussi, نسمع لها, j'écoute la chanson kabyle. Et dernièrement, j'ai eu l'occasion de reprendre un titre, تاع الحسناوي, qui est un standard kabyle. Cheikh الحسناوي. Exactement. Monument. وعيطوا لي قالوا لي c'est un challenge. قالوا لي parce que نشوفوك, ils ont posé la même question que toi. قالوا لي نشوفوك plus في الطبوع, c'est-à-dire un peu dans la salle, la R&B et tout ça. قالوا لي وعلاش ما ديرش حاجه بالقبيليه tout en gardant un peu la petite touche تاعك. Donc c'est ce qu'on a fait. عملت la version تاع الحسناوي, version funk. Donc c'était un peu décalé, c'était un challenge et voilà. Donc elle a fait son petit boom, on va dire. ونعاودوا نولوا لها هذه الاغنيه القبائليه باسكو لازم نسمعوك في اغنيه قبائليه وخاصه انت من Avec بجايه plaisir. وكي تهضري بالبجاويه اللهجه الحلوة. ونحييو البجاويين وكل الجزائريين. كل الناس اللي يشوفوا فينا كذلك. علاقتك بالاغنيه المغربيه، المغرب اقصى، تونس، ليبيا، هل تسمعي؟
Pas spécialement, mais oui, oui, j'écoute. Ça m'arrive avec quand ils passent des morceaux à la radio ou là, des émissions spéciales chez Khib Lahaj. Par curiosité, j'écoute. Je m'intéresse à ça aussi. حنايا justement c'est parce que tu as cette curiosité artistique اللي حبينا أننا نستضيف كذلك فنان من تونس الشقيقة راهو جا باش يشاركنا هذه السهرة سهرة وهذه الحلقة لأيت ستوديو بحضور عايدة والفنان اللي رانا رايحين نستضيفه الآن من فضلكم تحية لأكرم أكرم معك مرحبا بك أكرم مرحبا بك تفضل عايشة بونجور فرحانة أنك هنا أكرم حتى أنا فرحان راك في حصة جزائرية إيه. مرحبا بك مرحبا عايشة. بك في قناة الشروق بلوس إيه. ومرحبا بك في ايت ستوديو احنا كيما افتر ايت أوكي. كيما الشوكولا كما الشوكولا انتم الشوكولا ما شاء نو الله ديغوست ما شاء الله مرحبا بك عايشك. مرحبا بك أكرم عايشك. سبق لك وتلاقيت بعيدة لأول مرة Et j'ai adoré la voix, elle a une voix terrible, une présence terrible, machallah. يعيشك الله Et ينور. donc ça fait un grand plaisir. Et on a la voix, ce qu'on appelle la voix, ça sent le hink, le black américain, où il y a vraiment la tristesse et la joie qui sont mélangées. C'est vrai. C'est magnifique, c'est beau. C'est vrai عندها une عايشك. voix Exactement. افريكان ورانا Exactement, افارقه دو توت exactement. فاسون دونك رانا نتكلموا على لا فوا ميم نتايا عندك لا فوا la voix bien grave, bien présente, bien rock. Oui, rock, le mieux, le plus simple, avec un vécu, fait des hauts et des bas, enfin, plein de tristesse, aussi de la joie. Mais je pense qu'aussi le vécu de la personne, il fait savoir. Justement, ça allait être ma question. أنا ما نمنش بالصوت. وعلاش لا فوا تاعك هكذا؟ هو صوتك اللي هكذا ولا سي لو فيكو؟ Anna, wallah, avec tout le respect, je me considère pas comme un chanteur. Je me considère comme quelqu'un qui est en train de vivre son rêve avec patience et amour. وربي عطا خيره يعني. الناس Avec حبت. patience. Bien sûr, elle est là, patience, parce que j'ai démarré il y a longtemps. Généralement يقولوا passion et amour. Patience. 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 لازم الوقت. الوقت, exactement. Ça m'a pris beaucoup de temps. شحال؟ Énormément de temps. Après, c'est 20 ans. 20 ans. 20 ans, ouais. Quand j'ai commencé jeune. Je suis étudiant à Damas, نقرا في المسرح. Et je me rappelle, j'ai démarré mes cours وكنت نمشي عند المرحوم ياسين واللي كان مع غوار التوشي الله يرحمه كان عنده un petit resto qui s'appelle مطعم الخاطر وجي appris un petit peu معناها شويه ميجانيات شويه عيتابات donc je gagnais ma vie ومن بعد كنت tu joues d'un instrument? non pas du tout ناس شويه Donc, كخان non j'ai chanté معناها très amateur بكل معناها simplicité ومن بعد ما في elle a changé parce que quand je suis parti à Paris donc بدلت رجعت نقرا في المسرح à 100%. رحت لفرنسا باش تواصل لا فورماسيون تاعك في المسرح؟ Au début, tu as la vérité, non. Je suis parti en France, je habite les papiers. La vérité c'est clair. Donc voilà, c'est comme... C'est... تو كي نتفكرها نضحك. كي نتفكرها نضحك, bien وعلاش sûr. كنت تحب تواسي لي بابيي؟ Parce qu'en fait, j'ai une petite jeunesse un petit peu. J'étais un rêveur, un peu anarchiste passif. Enfin, moi, je suis anarchiste. Anarchiste, عاقل ولا Non, anarchiste? passif. Ça veut dire avec amour et paix. T'as l'anarchie. Exactement. Et voilà, habite, je change un petit peu. Mais quand on est ado, à l'âge de 16-17 ans, quand on voit l'Europe, on fait giga, on fait les années collège, on a envie de vivre ça. C'est humain, يعني عادي. Donc رحت باش تواسي لي بابيي، رحت en règle ولا؟ لا رحت en règle, رحت avec une visa en règle, etc. ومن بعد mettre le visa comme tout le monde. كما ندي حركة الفيزا. فوالا حركه الفيزا فوالا قبل كون نمشي لاخواتنا. علاش عندي محبه خاصه لاخواتي الجزائريين والمغاربه المغرب العربي باسكو نلقاو بعضنا نحن حنان بعيوبنا ميرانا حنان هما اللي في رفدوك الغربه الاولين؟ بيان سور نحب نحيي خويا كادا اللي هو كادا من اعز ما الفنان. طبعا اللي خدم مع شاب كادا. خالد ما شاء الله 20 سنه. il m'a accepté, il m'a accueilli chez lui avec ses enfants, avec sa femme وكان عاطيني اوبن ستوديو نهبط نسجل يعني il avait كنت فما لحمه ونهار j'étais un petit peu pervers نحب الموتورات كذا. j'ai eu la chance de connaître monsieur Daniel Bergerac qui a changé ma vie هو الله يرحمه وتحق عليه الرحمه. il a changé ma vie donc ce monsieur il m'a pris en charge et ça a duré 10 ans 10 سنين 10 سنين j'étais dans 10 سنوات في la compagnie de tête de file ouais. et on était spécialisé dans les têtes de rue donc on se déplace وكنا زاد هكا كيما نحن تعدينا بشويه perturbation عطينا من وقتنا لي جون خاطر نحن سيتي ان تياتر سوسيال وكان يخدم ياسر مع لي جون مينور. وكانت une loi qui a été votée en 2007. On a eu la chance في غيني مثلا لي جون نتاعنا ولا لي جون في فرنسا اكسيتيرا quand ils ont moins de 18 ans يعملوا مشكله et ben الجوج يخيرهم ou يعملوا une formation chez nous
qui dure 6 mois ولا يتعداو الصلاحيه ولو بلوبار كانوا يجيو وقيلا عندنا. سيتي كيما لي ترافو فورسي. اكزاكتومون مي T'es كان sûr جو c'est- نو سيتي با باسكو اون فيت احنا عارفينهم منين جايين، نحن الكل ما حتى حد معصوم على الخطا. انا جو بونس كو لي جون مهما يغلطوا s'ils arrivent à trouver parce que j'ai passé par là je parle de ma personne حياتي. اذا نرقاو التوعيه راهو حتى نكونوا تيتو، اذا ترقى المحبه وترقى التشجيع وترقى الحب الصافي راك تتبدل. خاطر سي ان جون راك تنجم سي كوم pas à modeler. Pas à modeler. Tu peux la modeler d'une manière positive, avec amour. وكا وخدمنا غاديك. Il y a eu des problèmes في التياتر. كاين دي جون يكسر لك الموتور، يكسر لك لا فواتور، il veut pas travailler. ولكن معناها 10% نتمنى شي 10 اشخاص. ديجا سي كوا لي بياس اللي كنتوا تقوموا بهم، خدمنا- المواضيع اللي كنتوا تعالجوها؟ والله شوف مثلا خاصة انه احنا نخدموا تياتر مسرح كونتمبوران. باش نعطيك ان اجتماعي. اكزومبل، باش نعطيك ان اكزومبل. مثلا كي نخدموا مكباس اللي هي معناها سي اون بيس دو شكسبير، ما نخدموهاش نخدموها كونتمبوران. سا فو دير مكباس سي با ان جينيرال دارمي. Donc Macbeth, c'est un citoyen normal qui a une blouse en cuir en noir et qu'il est tombé amoureux d'une femme, d'une fille. Et cette fille, ce n'est plus l'idée Macbeth. C'est une femme qu'elle aime le matériel et qu'elle veut la réussite par tous les moyens. Et elle pousse son mec, elle est Macbeth في القصة، ولكن nous on change. On change déjà le métaphore تتبدل. ما عادش Macbeth un guerrier général. Macbeth c'est un bonhomme qui a la trentaine d'années, qui s'habille comme nous. C'est-à-dire باش pour qu'ils s'identifient. اكزاكتومون L'adaptation. لادابتاسيون. دونك اما نقعدوا في الموضوع. هي قصه مكبيس حتى برشا ناس يعرفوها في التياتر، حاشاكم سي ان بورتو بواس. دونك تولي بالحق معروفه. C'est bon à savoir. اي نو ils évitent الناس المسرح الكل ils évitent de jouer مكبيس خاطر معروفه اي كومباني تلعبها يا تفلس يا توقف. Oh là là. قل لي اي بيسكو نسيت المسرح اي دونك خلاص اون ا كومبري تحب شكسبير non pas forcément. با فورسيمون كيل أعطيتك est ton un auteur exemple. préféré Exactement. انا والله شوف نحب المسرح. احنا ديجا باغ اكزومبل ولا اكتور بريفيري mon acteur préféré Comédien. le comédien نتاعي الباتشينو. Je Tu peux l'aime. nous faire un truc d'Al Pacino ولا غير en plus عندك عينيك الباتشينو تحبها بمتاعنا بلغتنا نحن. تحب الباتشينو مغربه؟ الباتشينو اللي مغربه. حبيت لعب لي حاجه لعب لك حاجه. انت معاهم ولا معنا؟ انت معاهم ولا معنا؟ انا معاك دركاني معاك بيتي. تونكو تلعبها لي جو بونس اليدين هذوما تخلقوا باش يشدوا ميكرو ونخلصوا نو هذا من اليدين تخلقوا باش يشدوا يامونت ولا ارجون. فهمتيني؟ العينين Non, j'aime Al Pacino, c'est un exemple de réussite. C'est un très très bon acteur. Surtout. والموسيقى الموسيقى انا ديجا جي توجور ايتي. انا اول ما نتفكر اول ما غنيت عملت الراكراكي ستايل وسا مارشي مع خويا محمد صالح البلطي. دونك تو الموند في بلادي يسحبوني جزائري وراه شرف ليا. سي اون فيرتي او كونترير. اي دونك انا جيتي توجور باسيوني بار لا ميوزيك الجيريان. ريفيرونس نتاعي كو جيم بوكو هو شاب خالد نعشقه. الشاب بلال حسني الله يرحمه. هوري بن شنات نصرو. ومن بعد نمشيو شكون ما تعرفش لا ومن بعد نمشي زاد جو كيف وشي اللي هي انا جو بونس خاطر جي ابخي من عند اخواتي الجزائريين اللي الراي اللي تي بري بار شي ريميتي برشا اغاني نتاعها. دونك فوالا فما حاجه في الراي. جو دي با الراي جو دي لا ميوزيك الجيريان جو بريسيزي بيان. رانا واحد. انا كي نمشي للقصرين ونمشي للكاف ونمشي للعنابه راني بحال في الجزائر وهكذا. يعني كي نشوف اخواتي الجزائريين يجيو عندنا سيرتو اون باسي با ان كريز تيريبل il faut pas cacher en ce moment تونس بلادي elle passe par un moment un peu compliqué surtout avec le tourisme. نحن ناس نعيشوا بالتوريزم. وقت تحطينا في البلاك ليست ce que j'ai aimé j'ai adoré quand j'ai vu l'État algérien comment elle pousse nos frères algériens de venir en Tunisie en masse C'est vrai, ça. et que je vois nos frères algériens sur les Facebook جاو وحشاك ووقفوا وصاحبك تعرفوا وقت الشده. Donc un grand amour. خوك bien sûr خوك exactement. خوك. Donc voilà. يعني ما حنايا نحبوا يعني رانا شعب واحد Bien sûr, وفينا رانا شعب bien واحد sûr. دائما نقولها. Bien sûr. الحدود ما راهي الا حدود مرسومه بالمسطره والحدود يعني شوف ماشي عندنا كومون ديريج عندنا دي زيتا. هدرت لي على الشاب اي خالد الشاب خالد نسمعوك في مقطع توا توا حاضر به توا ولا ابخي وتوا احسن من ابخي وبختم عند العرايا في زينها ما كسبوا هرياف يرغبها المرادية بغيت الغالي سيدي جاي في كاليس
راسي كي امير الجيش الرقبة يطليش صافية وين وجه مرايا. يعطيك الصحة. عيسك يسلمك. يعطيك الصحة يعني عيسك. الصوت معمر عيسك. وما زلنا حابين نسمعوك. نخلوك مع الجوق الموسيقي تروح تقدم لنا أغنية اون لايف اون ديريكت مع لوركستر دو 8 ستوديو. واش تخير لنا؟ باش نغني لكم غنايه هي بتمشي في الريقي تقول قل لي شكون يحفر قبري كي نموت في بلاد غريبه وشكون يوصل خبري ويقول لامي الحبيبه. فوالا اي دونك هذه انت ديكاس بور تي لي مامون امات العالم الكل الحيين واللي متوفين نقول لهم ربي يصبركم خاطر ديما نقولها ونعاود نقولها اللي تمشي امه راهو يطيح فمه. دونك كما قلت اكرم هذه راهي ديديكاس الكامل لي ماما اللي راهم يشاهدوا فينا. تحيه لضيفنا ضيف اي ستوديو اكرم اللي رايح يكون مرفوق بالجوق الموسيقي. ميرسي بوكو. شكون يحفر قبري كي نموت في بلاد غريبة وشكون يوصل خبري ويقول أمي الحبيبة. وين ناسي يا البابور وين أهلي يا طيارة عايش كيف المهبول في الغربة حياتي خسارة. قل لي وين ماشي يا البابور وين ناسي يا الطيارة عايش كيف المهبول في باري حياتي خسارة. يحفر قبري كي نموت في بلاد غريبة وشكون يوصل خبري ويقول لأمي الحبيبة. وكل شكون يحفر قبري كي نموت في بلاد غريبة وشكون يوصل خبري ويقول لأمي الحبيبة. وين ناسي يا البابور وين ناسي يا الطيارة عايش كيف المهبول في الغربة حياتي خسارة. وين ناسي يا البابور وين أهلي يا الطيارة عايش كيف المهبول في الغربة حياتي خسارة. يا نميمة اليوم أنا ما عنديش قيمة وبعد ذلك يا الحنينة اليوم ضايع ما عندي قيمة. بلاد القوري حياتي غبينة وينك يا نميمة. بلاد القوري حياتي غبينة وينك يا نميمة. قبري كي نموت في بلاد غريبة وشكون يوصل خبري ويقول لأمي الحبيبة. قال لي وشكون يحفر قبري كي نموت في بلاد غريبة وشكون يوصل خبري ويقول لأمي الحبيبة.
نتمنى نشوفك يا الهميمة نسمع عطرك يا الحميمة نتمنى نشوفك يا الهميمة نسمع عطرك يا الحميمة بعدك انت يا محزنة وينك وينك يا الهميمة بعدك انت يا محزنة وينك وينك يا الهميمة إيش نهار يا أمي مروحة على صدرك متلوحة إيش نهار يا أمي مروحة على صدرك متلوح ناري وليدك مشواحة في بلاد القوري ملوحة ناري يا أمي وانتي مشواحة في بلاد القوري ملوحة يا أما يا أما وانا جاي وينك يما يا يما يما يا جاي وينك يما ميرسي ميرسي ما شاء الله عليكم أكرم ماجد ضيف ايت ستوديو. نحب نقول حاجه عايشك ربي نحب نقول لك حاجه ما شاء الله كي يبداو لي زارتيست تبدا عندك دي فري زارتيست وراك اليوم نجم نقول لك راهو صدقني سي اون امبروفيزاسيون توتال عندنا طالع مي ما شاء الله كون تو تروف دي نحن نقولوا بالتونسي دمادم دونك هذاك هو الفن سي ان بارتاج سي ان مومون دو بليزير وتخرج اللي في قلبك وتحكيه من قلبك وان شاء الله يوصل انا نمن اللي عندك اذا ما تكذبش على الناس اذا تحكي اللي تحس بيه انا لازم نقول لك حاجه تريز ايغويست باش نقولها لك توا انا عمري ما غنيت للناس انا نغني في حياتي جو لي توجور دي جو بارل دو ما في ربما هذاك علاش او ديبي سيتي ان بو كومبليكي من الناس كي فهمت حبت على خاطر تحكي بصدق ماكش تقول اليوم مثلا انا باش نعمل غنايه على الحب سي فو ماكش تقول اليوم انا باش نغني على الزوالي ولا باش نغني على انسان محتاج ولا انسان محروم انا نمن بك القريحه هات لي عندك خرج وسيرتو كيما قلت لك كي تكون عندك ان بون ابوي وتكون عندك دي ميوزيسيان خاطر هما اهل الذكر نحن ما نقولش انا من اهل الذكر انا قلت لك راني نعيش في منامه كي تكون عندك فما فيلينغ راك الحمد لله دخول انت يا عايده. Je retrouve un peu dans ce qu'il dit parce que même les grands psychologues, la musique c'est une thérapie. Exact. Li composé, il est en train de faire une psychothérapie sur lui-même. Li Iktebi fait une psychothérapie sur lui-même. Donc je le rejoins sur ce qu'il est en train de dire. Un seul poème peut-être quand il dit je chante pour moi, il y a Hadja que je m'exprime. Certes c'est une thérapie personnelle, mais finalement c'est beau, ils se reconnaissent dans cette chose-là. Donc finalement c'est un partage. Exactement, c'est un partage. Exactement. Ounti Aïda, tu ressens pas le besoin de chanter tes propres chansons? Si. Avec ces 2 dernières années plus que la Ouem les Fatou. Et je me suis mise à écrire, révélation. Je me suis mise à écrire. Il y a que le seul souci que j'ai trouvé, c'est que je en anglais, en français, et je voudrais bien écrire des textes en arabe. Donc, qui est très même en anglais ou en français, c'est difficile de mettre des mots sur ce que tu es en train de réfléchir. C'est exactement ça. Donc, que ça soit en anglais, en français, en kabyle ou l'arabia. L'essentiel, c'est d'écrire déjà. وبعد سهل. تعطينا حويجة en exclusivité? Franchement, non. J'adore. Il n'y a pas quelque chose de près que je peux présenter, mais promis, je reviendrai avec quelque chose, Phoebe, Inch'Allah. Génial. كنتي تقولي من قبل باللي تغني en kabyle aussi, enfin en tamazight. ماذا بينا لو كان نسمعوك un petit extrait? Oui. Pourquoi pas. Alors, c'est une chanson de Mourane, il est de ma région, qui est de Bdjala, qui est Abdelkader Bouhi, Allah yarhamou. Alors. اندلت ديني بغاولي يوايا تفكي ناس عذمني ثمزي اندلت حبر اغتابولي يوايا تفكي ناس عذمني ثمزي.
يعطيك الصحة برافو برافو هاي tu devrais chanter أكثر بالقبائلية je pense que ربما ماشي c'est une solution de facilité Voilà. pas solution de facilité Dans quel dans le sens voilà je termine solution de facilité parce que tu chantes très bien l'occidental le jazz le blues la soul la pop prêté dans ce style là où ما حبيتيش تعاودي tu essayes de chanter en arabe ou là en kabyle parce que réellement tu excelles dans le الغناء الأجنبي. Mais moi, j'aurais donné, on m'a souvent posé cette question, peut-être un exemple, c'est comme un bon cuisinier qui maîtrise plusieurs cuisines. Par exemple, il maîtrise la cuisine française, il maîtrise la cuisine. Ça serait bête, il قاعد في ديك الحاجة برك في الأطباق الجزائرية وما يروحش il propose pas autre chose. Je peux le faire, كما يقولوا pour savoir où tu vas, il faut savoir d'où tu viens. Voilà, Oui. je sais d'où je viens. وهادو في بالي, je les garde dans un coin de ma tête, mais pour le moment, je compte faire mes projets personnels, mais Inch'Allah, pourquoi pas. En La tout vie cas- est pleine de surprises. Bien sûr, en tout cas, c'est parce que tu es dans ce style-là بهذا النوع الموسيقي تاعك اللي راكي الليلة معنا في آية استوديو ورانا حابين نسمعك في مقطع تاني on change de style. Oui, un petit peu. Ça va être une chanson de Stevie Wonder, Superstition. Rien que ça. Un grand classique. Un grand Superstition, classique. donc ça va faire du bruit. تحية لعايدة اللي رايحة تقدم لنا Superstition. تفضلي. There is superstition writing on the wall. There is superstition, ladies were to fall. There's a month of the day, looking glass. I say 7 years of battle, the good thing in your past. When you believe in things that you don't know how to stop, that is up. Superstitions in the way. There is superstition. Wash your face and hands. Ride me over problem, baby. Do all that you can. Keep me on daydream. I say, keep me going strong. You don't want to save me, baby. Sad it is my song. When you believe in things that you're gonna understand, then it's up there. Superstitions in the way. I said very superstition, riding on the wall. Very superstition, ladies about to fall. That's a month of baby, look the looking glassy. 7 years of battle, look, baby. The good thing getting back. When you believe and think that
where to start. Things are fun. Superstition in the way. Bravo. يعطيك الصحة عايدة, c'était vraiment génial. Merci Bravo. à toi, Manal. En plus, la chanson, elle n'est pas facile à chanter. Qu'est-ce qui t'a inspiré اليوم pour avoir donné une performance pareille? Qu'est-ce qui m'a inspiré? Oui. D'abord, une bonne équipe, une bonne ambiance, de super musiciens que je salue d'ailleurs. Et voilà, un tout. Jumla. Une bonne compagnie aussi. Merci. En tout cas, c'est pour notre plaisir et le plaisir تاع المشاهدين قناة شروق بلس et مشاهدين أي ستوديو. Merci pour ces moments-là. Tu écoutes, تسمع شوية الغربي؟ Bien sûr, mais franchement, je jette pas des fleurs, j'ai kiffé, machallah. الله ينورك. Donc une présence avec une voix. En plus, شوف فقد الشيء لا يعطيه، يا عندك يا ما عندكش. Donc الله واحد وبرافو وربي معاك. قلت لي فكرتك في une artiste Tina Turner, internationale. bien sûr. C'est les cheveux? Non, c'est même pas. Non, ça se voit que tu es imprimé. عندك تحبها, c'est sûr que tu l'aimes cette artiste. On me compare souvent à elle, Voilà, parce que contre حتى dans la présence là. le look, oui. Non, c'est vrai avec. أنا مش نحكي على اللوك, نحكي كاريمون حتى على الكاريزما, la dégaine. Donc voilà. عايشك, merci عايشك. beaucoup. Alors, وش كنت تسمع أنت في المغنيين الأجانب؟ الأجانب أنا شوية انتيكا. أنا نعشق شارل أزنافور, نموت عليه. في les Italiens نحب يغوس رامازوتي اللي on a eu la chance de le connaître. Il a commencé في Sanremo 87. Il a fait un titre magnifique. وانت كان سبق لك وشاركت مع في وسيت أغنية مع الفنان الهادي بابا الهادي دنيا. وي. حيوه ونوجه له التحية. نهنيوك عايشك. ومن بعد نسمعوك في أكابيلا. وسبق لك كذلك وتعاملت مع فنان وين وسيت اون شانسون ان ايطاليان. أي. سي جوست J'ai travaillé avec Sina. دوماني Domani Melio. وعملنا ماما. J'ai eu la chance de travailler avec plusieurs artistes. Pourquoi يعني- l'italien? Parce que lui déjà, il est double nationalité. Il est italien-tunisien. Alors pourquoi cet artiste? Cet artiste, على خاطر déjà, il a travaillé avant qu'il travaille avec moi, خدم مع رضا الطلياني. Donc il a fait un duo avec رضا الطلياني qu'il a cartonné. ومن بعد j'ai eu la chance de travailler avec lui. Donc والغنية كانت تحكي هو ولد غربة وأنا زاد كنت ولد غربة. Donc voilà, أنا وين حاجة باش نعطيو un petit message positif. Je fonce. Au titre, alhamdoulilah, presque on a dépassé le 35 millions de vues. Donc alhamdoulilah. سي با النجاح الوحيد اللي عرفتوه, لانه العديد من الاغاني تلحق نسبه المشاهده تاعهم الحمد لله، إيه. يعني نسبه كبيره. والفضل- دايوغ bien sûr. يا اغنيه مرايه اللي حققت مليون مشاهده en 5 jours. En 5 jours وتوا بقى عندها شهرين 1 مليون عملت 5 10 ملايين توا شهرين. واو. وغنايه تريست يعني معناها هي غنايه, هو الالبوم كله مرايه. والالبوم نحب نحيي خويا اسماروس اللي خدم في الارونجمون. دونك مرايه هي سي كوا سي ميتافور كلمه مرايه. سي البوم تري زونيت يحكي هو كيما واحد يحاسب في روحه. يعني والحمد لله الغنايه اليوم 10 ملايين دخلت في التوندونس ماروكان, توندونس الجيريان, توندونس ليبيان, وهذا شرف كبير. يعني انا اليوم معناها افيك لي مويان دو بار كي نعمل ان تيتر ونقرا لي كومونتير ونشوف ما شاء الله. علاش انا نقولها, انا جو ريفونديك راني دونتيتي او اي فور. Je suis un Tunisien, le petit-fils de Hannibal, nord-africain et fier. Le Maghreb, pour moi, c'est sacré. يعني محبتي واحترامي لاخواتي الجزائريين, لاخواتي المغاربه, لاخواتي الليبيين, لاخواتي الموريتانيه من القلب خالص. وطبعا عربت واسلمت على راسي, وتحيه لاخواتنا العرب. ولكن جو بريسيز كو فوالا جو ريفونديك سيت ايدونتيتي او اي فور. واليوم كي نشوف لي كومونتير ما شاء الله, نشوف اخواتي من الجزائر الاف تحط في جماد. يعني الحمد لله انا حياتي a changé. معناها le plus beau اللي ما كانتش فولو, c'était pas voulu, c'était pas calculé. يعني غنيت هذيك من حكايتها كنت تحوس على الكواغط. من هذيك حكيت لك برد, j'avais 19 ans même pas, j'avais 19 ans. Non, je veux dire le début. Le début, voilà. وربما الغربة نتاعي في فرنسا, ربما هذيك اللي زادت حبتني في اخواتي. يعني انا باش نحكي لك طرفة صارت. En 98 la Tunisie تلعب في مارسيل في كونتر لونجلتير. هذه انا حاضر عليها.
وصدقني كل ما نحكيها لحمي يتقشعر. اي يشوف دونك لي زوليغان اونغلي اون ايتي با نومبرو وزودوا علينا. وصدقني وقسما بالله ورحمه ميمتي باش نحكيهولك اكزاكتومون ديتاي. حاصرينا ils étaient plusieurs ونسمعوا في الله اكبر والله. وشكون جاو اخواتنا من السيتي من لا فياي فيل، ضربوات الجزائر وتونس جاو ميات وتقلبت الحادثه تدخل غزوه سبحان الله، وضربوا معنا اخواتنا بقلب ورب. وهذه كل ما نتفكرها كي تبدا حاضر انت في الاكسيون هذه تو بو با. ما كانش كاين العنف. لا هما كانوا يضربوا فينا لي زوليغان وقت لعبنا سي كوب دو موند، وكانت تحدث حتى في لي زانفورماسيون في الاخبار وتوقفوا فيها برشا اخواتنا الجزائريه، شدوا الحبس، شدوا برشا حبس. احنا ضد العنف. لا ضد العنف، ولكن احنا ضد لا العنف. انصر شوف معاك انا ما حبيت نحكي لا انا مش نشجع العنف الور لا لوانسا. مي القصه هذيك مستني وربما هي لا اللي سوليداريتي التضامن. لا انت لازم تشوف الجسد المشهد بدنك يشوك يعني ils étaient là en masse وما حسبوهاش خوتنا. دونك فوالا ما لينا كان بعضنا قسما بالله ما عندنا كان بعضنا وحنانتنا على بعضنا ومحبتنا لبعضنا. والحاجه اللي على الغربه راهي تعلم، الغربه تعلم مدرسه بيان سور. الغربه تعمل تتقاسم الحريره، تتقاسم بوزلوف وتتقاسم فهمت؟ اي بيان سور بوزلوف ما نحب نقول بوزلوف في خوتي احنا نقولوا راس العلوش راس الكبش. دونك فوالا الغربه تخلي كي تبدا عندك ظروف صعيبه وخوك مش ولد امك وابوك، اخوك في الله واخوك في البلاد يعني في الفرنج في القلب. يجيك الجزائري ولا المغربي يحل لك باب داره تو بو كو ليمي. غني لنا حاجه، لو كانت تغني لنا حاجه جزائريه ولا حاجه اللي حبيت. تحب جزائريه؟ حبيت نو با يعني كنا نقولوا بانه الفن ما فيهش حدود. وراني نحسك تو انسبيري، راك تهدر من القلب. سي لو مومون اللي باش تغني لنا انا كابيلا. كابيلا حاضر. انت حياتي وعينيا، انت يا مرا كل ما ليا، كي نشوفك نرتاح يا البنيه، وكي تغيبي تبكي عينيا. الله يحميك يا غاليه يا وزينك هبني، كي نشوفك يا مرا يا مرا ايه جن جناني يا كسر سريره والزين زينه، بنت اصل وبنت عيله مشي غداره والقلب حنين. يرعاك الله يا غاليه، يرعاك الله يا غاليه، وصورتك ديما في البال وديما في قلبي جالسه، وانت عروسه ما كيفك حدا، وانت زينك ما كيف حدا. خمسه وخميسه والله واحد يا امراه، وانت عروسه ما كيفك حدا، وانت زينك ما كيف حدا. خمسه وخميس والله واحد يا امراه. ولا جست سوبر يعطيك الصحه. سي تري جولي تيتر. وعلى هذيك معيده نخلوك تعاود تروح الى الجوق الموسيقي باش تقدم لنا حاضر ان دوزيام تيتر. واش تخير لنا؟ اون فا شونتي ان تيتر تونيزيان هو فولكلوريك وحبيت نبارتاجيه مع اخواتنا. شعبي تونسي. شعبي تونسي. عايروني بيك يا حما. عيوني بيك عيروني يعني عيروني يعني حما اللي تي مال كونسيديري بار لا فامي دو لا في. حما يصغر، حما مهبول شويه، دونك تقول له عيروني بيك يا حما. عيروني بيك يا حما بصوت فناننا أكرم ماج. تحية. وشراب يا حما، شراب يا حما، شراب قلت لهم طيش الشباب يا حما، طيش الشباب يا حما.
وعيروني بيك وعيروني بيك يا حما عيروني بيك قلت لهم وما نسلم فيك يا حما وما نسلم فيك يا حما يا حما عيروني بيك يا حما يا حما عيروني بيك قلت لهم ايوه ما نسلم فيك يا حما ما نسلم فيك يا حما واسماري له يا حما اسماري له يا حما اسماري له يا حما سرو كمو يا حما سرو كمو يا حما عيوني بيك يا حما شراب يا حما شراب شراب يا حما شراب شراب قولت لهم ليش الشباب يا حما ليش الشباب ويا حما عيوني بيك يا حما عيوني بيك يا حما يا حما عيوني بيك قلت لهم سلم فيك يا حما سلم فيك يا وعيوني بيك يا حما عيوني بيك يا حما عيوني بيك قلت لهم وما نسلم فيك يا حما وما نسلم فيك يا حما سوبر امبيونس. عيشك يعطيك عيشك. الصحة. حتى هو الجو باهي ولما باهية والله غير جو باهي. خمسة خميس على اخواتنا جونا 5 تحية الجوق الموسيقي. برافو برافو. دونك تغني الشعبي وتغني الأغنية المعاصرة وتسمع كذلك الأغنية الشرقية. تحب تسمع حاجة في هكا ميجانيات حاجة؟ أنا ما نعرفش نقول لا لا. تحب ايه باهي سيدي نجربوا. شوف احنا كاين مثل اللي يقول لك اللي حاب يواسي الخير ما باهي. يشاور. باهي لا هاي سيدي نعملوا حاجة. يا ناري يا ناري يا ناري يا ناري بكفة تعذبي قلبي
بكفي بكفي اللايم ورتي بكفي وانا من النهر سيدي من النهر نزلت دمعاتي عكفين بطلي تحت بيتي عشاي ماما يا ماما يا ماما يا ماما يا ماما يا وليلي ليلي ليلي قلبي واهلا وسهلا شرفونا احبابنا اهلا وسهلا يشرفونا احبابنا اهلا سهلا شرفونا حبابنا الله يعطيك الصحة. هذه لو كان هذه كنت لازم تكملها. كيفاش؟ هذه لو كنا نكملوها كامل. والله شوف مع كامل احتراماتي احنا ريت باغ اكزومبل الاغاني نتاعنا كسوا الجزائريه والتونسيه والمغربيه راهو فيها قوه. كيما عند اخواتنا الشرقيين الميجانيات والعتابات كل ما هو حاجه قديمه وكل ما خاطر شنو الميجانيات والعتابات هي كانت مجالس تصير كان مبني على الشعر. نحن حضارتنا راهي مبنيه كيما نحن عندنا في التونسي قبل ما يجي المسرح كان عندنا الفداوي. حتى شنو الفداوي يدخل القهوه في رمضان يخرج كتاب كليله ودمنه ويقرا. دونك السرد والحديث والكلام واللي باقى نتاعنا سكون ابيل ليكسبريسيون داخل في داخل يعطيك الصح داخل في فوالا ودونك الثقافه تاعنا ثقافتنا بتاعنا. نحن اون بلوس توا كي تشوف علاش انا مش كيستيون هويه ولكن جو ريفونديك اليوم لا شونسون مغربيين وسيرتو نعاود نقول علاش نحب برشا الشاب خالد على خاطر سيتي غراس لوي اللي دخل وورد ميوزك. خاطر ما كانتش معروفه كلمه وورد ميوزك بس نيكزيست با في الفناك ولا كذا. وقت خرج البوم جديد حاروا وين باش يحطوه في الفناك بيان سور في كارفور باريس في الفناك كل كاتيجوري اون فا الميتر الالبوم الكارتون. دونك تخلق توت ان ريون كي سابيل وورد ميوزيك اي سي غراس ا كي غراس ا نو فرير الجيريان اي غراس وكينغ خالد فوالا تو سامبلومون. الحق يقال الحق يقال بيان سور. لي كينغ كاين كذلك في الموسيقى الغربية. شكون هما لي كينغ اللي تحبيهم؟ الوغ حقيقة مقبل قلتي بلي tu es influencé par la soul music, par le blues, tu aimes le jazz aussi والأسماء عديدة وعديدة وعديدة لأنه رانا نتكلموا على موسيقى قديمة في لي تخوا جون. واش تسمعي؟ Bon, on va commencer par catégorie, la variété française. La variété française, je suis une adepte. Aznavour, Edith Piaf, Jacques Brel, Brassens, Ferro, Ferra. Et voilà. Et on bat de jazz un peu, la Fitzgerald. C'est l'école. Exactement, la nouvelle génération. Je suis Beublé, tout ça. Et voilà, il y a la liste. La liste, elle est très très longue. Pourquoi tu t'identifies davantage dans la soul music? Pourquoi dans la soul? Parce que je trouve que c'est une musique qui a une âme, où elle est chantée des tripes qui m'écolou. C'est quelque chose qui vient de là, c'est quelque chose qu'on ressent. Ça te parle? Exactement, c'est par rapport à ça. Tout comme le gospel, aussi c'est des chansons qui viennent du cœur, qui ont une relation. C'est spirituel, c'est spirituel le gospel, la soul music. C'est aussi ça chante la tristesse, ça chante المواضيع الاجتماعية حياتهم. نسمعوك un petit Ella Fitzgerald, un petit Aretha Franklin. Non, la chanson française. Écoute, ce que tu veux pas. Vu qu'on a dit soul, je préfère faire un petit Alicia Keys, qui représente bien la soul. Some people live for the future. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. J'adore. C'est une superbe artiste, Alicia Keys.
ميرسي بوكو ميرسي Merci à بوكو toi, Mélanie. بصح قبل ما نروحوا اليوم نسمعوك dans un morceau en français parce que سمعناك en anglais depuis le début حتى ولا غنيتي لنا مقطع امازيغي حابين نسمعوك dans un titre comme ça en français je te laisse le temps d'y réfléchir تحبي maintenant ou tout à l'heure c'est comme tu veux. Ben, ça me dérange pas. Allez, c'est parti maintenant. Zamalek. Ah Un titre français, allez, comme ça, qu'est-ce qui me vient en tête comme ça en plus même انت تحب tu aimes beaucoup Brel et J'adore. Aznavour Allez au la Ferraz, chanson Anna. classique Léo française. Ferraz, j'adore. Anna, avec le temps, c'est mon titre. C'est mon Ah oui, titre oui. préféré c'est- aussi. Surtout le finish, putain. C'est surtout la On dernière. n'aime plus. Non, mais c'est véridique. Non, c'est véridique. Ce mec, Avec le temps on n'aime plus. Tu chantes ce titre ou un autre? نغني allez, l'hymne à l'amour d'Edith Piaf. Oh. Ah, Allez. Le ciel bleu sur nous peut s'effondrer et la terre peut bien s'écrouler. Peu m'importe si tu m'aimes, je me fous du monde entier. Tant que l'amour inondera mes matins, tant que mon corps frémira sous tes mains, peu m'importe les problèmes, mon amour, puisque tu m'aimes. J'irai jusqu'au bout du monde. Super. يعطيك الصحة. Des projets, Aïda? Des projets. Alors, un single en cours. هاي Qui, bonne ah oui, nouvelle. mijoté, les Ouda. Ça, c'est une bonne Et voilà, et nouvelle. pourquoi pas par la suite, ça va un album, pourquoi pas. Je ferai de mon mieux. Avec l'emploi du temps qui s'annonce en 2019, la حالة مزيرة. Mais promis, je tiens mes promesses. Allez, avec un هنا single كي et un تهضري album. على راينا هاي on va en Parfaitement, parler parfaitement. avant de قبل ما نختتموا هذه السهرة. Donc un single en route dans quel style? Donc, un style qui me représente, dit à suspense. La maniche ne répondait ou maniche. Tu esquives. Donc, non, sincèrement, j'ai eu quelques propositions, quelques années نخمم لها. قال, j'ai retenu, allez, trois styles précis et puis je devrais choisir un des trois. وقتاش يطيب le single? Il est en cuisson, là, non? Qu'est-ce qu'on travaille? Non, on travaille la surface, on a gratiné. Oui, 2019. oui, Cette 2019, Inch'Allah. Cette Inch'Allah. année, super. Des tournées, en fait, tournées, des Toujours, concerts comme toujours en cours, entre mes émissions et mes déplacements, il y a toujours mon groupe, donc les soirées privées aussi, les soirées au grand public, et voilà. On te souhaite plein de belles choses et beaucoup de réussite. Aïchek. Akram, les projets 2019 وإحنا في بداية السنة أنا بداية بديت العام. j'ai commencé à sortir mon album Le Malaya fin de novembre. Donc Le Malaya فيه 8 titres. خرجنا déjà 3 الحمد لله 3 مشاو. Ou déjà des millions de vues. الحمد لله. Donc ما نحبش sur نسبق YouTube. الأحداث ولكن disons officieux mais j'attends خاطر تعلمت الرزانة شوية. Donc j'aurai un feat avec un très grand artiste que j'aime énormément. Quasiment je suis un fan. وانت tu adores les collaborations. Voilà, c'est un très grand artiste algérien. ونقول هذا فان بي. Grand artiste إن شاء algérien. الله إن شاء الله. وانت يا grand. فان بي. فان بي. واش Donc, قال لنا إن في شاء الله البداية نشوفوا لا، إلى لا. شكون يتبع. لا. قال لنا عيدا il est fan de Khaled. Il est fan de Bilal. إيه. قال لك نصروا aussi. Nessro. ما فوالا دونك معناها l'accord c'est bon bien C'est un sûr. des trois. Voilà exactement. Donc juste à l'exécution et le planning إن شاء الله. Un des trois. وفوالا واش نكملوا الالبوم وعندنا ان شاء الله حفلاتنا وكالعاده معناها. Bilal. الله. Bilal. Fenté. Collaboration مع شاب Bilal. ان شاء الله ان شاء الله. Allez, Inch'Allah, ما قالش لا. Ça veut dire ça va être une collaboration مع Bilal. Félicitations. Oui. توعدنا تجي. Avec un grand plaisir. Et je تعاودوا suis تولوا bien en sûr. exclusivité. Et je suis très ravi, très fier وفرحان. Merci, عديت un bon moment. عايشك. Vraiment, c'est une très grande découverte. أحسن للدنيا, présence,
فوكاليز الله مسلي على النبي. يعيشك. وان شاء الله كتجمعنا هبله، انا نقول الفن هبله. وي ان شاء الله ان شاء الله تجمعنا هبله. سي جوليمون دي. عايده دونك ما نساوش اننا نشوفوك في برنامج رينا هاك. الوغ رينا هاك سي نوفيل ايميسيون راهي تجوز على قناه الشروق بلوس، راكم تشوفوها مره في الاسبوع مع ليكيب لي سامدي ابارتيغ دو 21h مع عبد القادر جري وتو توت لا تروب ميديا كمال عبدات. La fine équipe, on va La dire. fine équipe. Alors, cette expérience, nouvelle expérience? C'est une nouvelle expérience. Bonne et expérience. Très très bonne expérience parce que d'abord, il faut dire que l'équipe, c'est une très très bonne équipe. هما موالفين يخدموا مع بعضهم. Et نقولوا أنا ونيميديا, on va dire, on est arrivé en plus. Donc, on est monté dans le bateau. C'est des gens très très gentils, c'est des gens très drôles. نضحكوا شبعنا نضحكوا مازال نزيدوا نضحكوا. Et voilà, j'espère que mon souhait c'est que ça soit une émission qui réconcilie la nouvelle génération et la télévision. Parce que donc les jeunes ils sont plus branchés Netflix, séries et tout ça. خليو نساو شويه la télé et on en fait partie. ما نكذبش انا وحده je ne regarde plus la télé. Donc j'espère que l'émission ديالنا وكاع البرامج اللي تقدمها شروق بلوس va réconcilier la télévision et la jeune génération. ان شاء الله ان شاء الله. بوركوا افوار اتوندو كل هذا الوقت باش تروحي باش تحاولي تجربه التنشيط؟ Pour être honnête, je crois beaucoup à l'effet papillon ou كل عطلة فيها خير. Donc il y a eu une succession d'événements, une succession de choses اللي ما كتبتش فيهم. Cette année, on m'a proposé de cette émission, j'ai accepté et je suis en plein dedans, alhamdoulilah. Alhamdulillah, en tout cas, encore une fois, plein de belles choses ليك وللبرنامج برنامج رينا هاك. En tout cas, احنا كنا فرحانين بزاف اننا استضفناكم الليله في هذه الحلقه الجديده من برنامجكم الاسبوعي والفني 100% موسيقى 100% لايف 8 استوديو. شكرا لحضوركم، شكرا ليك عايده دردارك وراكي في الشروق بلوس. مرحبا بك في كل مره، وانت كذلك اكرم معك. كنت فرحانه بزاف انني استضفت الليله. نتمنى لك كل التوفيق والمزيد من النجاحات في مشوارك الفني ودردارك. ونهار اللي تغني مع بلال عاود ولا نفرضها مع بلال. تحيه لاخواتنا. واش تغنوا لنا الان؟ نختتموا السهره بكم باغنيه تقدموها لنا اون ديو. On va faire un mix. Deux mondes différents. Deux mondes différents, exactement. Voilà. هذه رايحه تكون أرواح الحسناوي en live et أرواح الحسناوي. Exactement. تعرف هالغنية؟ لا. Donc ça va être أرواح avec un passage improvisé. هبلة voilà. En أمازيغ ولا تمازيغ؟ هي الفاشون أمازيغ. Oui, parfaitement kabyle. نحكي بلهجتنا المغربيه، انا جو دي لهجه مغربيه، يعني تفهم اخويا التونسي، فما اخويا الجزيري، فما اخويا المغربي، فما اخويا الليبي، وان شاء الله تتعدى بها. ان شاء الله احنا متشوقين اننا نستمعوا لها. دونك بدون اطاله نخلوكم مع عايده واكرم في اغنيه ارواح لشيخنا الحسناوي. وانتم اللي كنتشاهدوا معنا. موعدنا الاسبوع القادم نفس القناه نفس الوقت 8 ستوديو. والى ذلكم الحين تهلاو في روحكم. الى اللقاء. الى اللقاء.
أروع صبر في الليل